May samanen kakabsat nga nasayaat, nakalma, nga aldaw nga panagiin nadal tayo. Apay kunak nga nasayaat, apay kunak nga nakalma. When talimabas dagiti bagbagyo kada tayo kakabsat. Bagyo nga nangited iti nakadado nga problema. Adda digiti nalayos, adda digiti nawanan, digiti pagtaingan. Nadadail kakabsat digiti bulbulada. Ngem ni Apo Diyos na kainimbagan. Agsipod ta, uri mampay no adda digiti nga umay kada tayo nga calamities iti panagbiag kakabsat. Adamit di pagbaga tayo, we have a shelter in the time of storm. Ket ni Apo Diyos iti nagbalin nga isu iti nagted kada tayo iti salaknib. Ket itata mabalin tayong agkakadwa. Tapno adalin tayo dayto yung eleksyon kakabsat. Ket iti panggep dayto yung eleksyon. Ayaban na ka, ayaban na, akas daydi panangayab ni Apo Diyos. Kadigiti kakabsat tayo akamkamang idi iglesia na ije Efeso. Agtultuloy kakabsat nga dawaten tayo iti pamindisyon ni Apo Diyos. Agkararag tayo. Naindaklan nga Diyos amami nga dakat sa dilangit. Wen pudno launay, si kaum ama iti nagkamangan mi, si kantulat ta iti pagkamangan mi. No umay kada kami dagiti bagyo iti panagbiag. Agyaman kami o Diyos na natalged kami. Agyaman kami, tainted mo manen kada kami dayto nga kundaway. Tapno kakadwa kami nga adalen, buklen, iti leksyon nga inted mo kada kami kadayto nga lawas. Dawatin mi ama nga iti Santong Espiritum iti mangidalan kada kami. Iti Santong Espiritum iso iti mangipaawat kada kami. Dayjay nga surat ni Pablo kadagiti anak mo iti Efeso nga agbalinmet nga mensaheng agpaay kada kami. Tulungan na kami o Diyos. Itinagan na po Mesos. Amen. Amen. At datayon kakabsat iti lesson number 12. Galisto niya. San laeng nga nalisto kakabsat. At datayon iti bulan iti Ber. This is the last month of the quarter. Kita mo tayo no sombret dayay bulbulan nga adda iti umto na iti B-E-R, Ber. Adda ti panagbalbaliw kakabsat iti panawen. Umuna, sumrek meten dayjay nalamiis apuluyupoy iti angin. Saan ga po tadda iti bagbagyo, but it is naturally in the months of September nga agrugin nga agbaliw kakabsat iti panawen. And we are very happy for that. Mikadua, agrugin meten kakabsat nga silibraran da at idug iti preparation ti Pilipino dadya ko na tayo nga Yuletide, Holy Season. Ispilingin tayo H-O-L-I hanga H-O-L-Y. Holy Day, kuna datay, Holy Seasons. Nagpintas kakabsat iti urnos iti panagbiag nginted niya po Diyos kada tayo. Nang nangruna no adda tayo nga agtaltalit ken kuan. Iti naglabas nga panagad-adal tayo iti surat ni Pablo kadagiti kakabsat tayo ijay Efeso. I could imagine nga dayjay nga iglesia idin nga naawat dadigiti nga balbalakad ni Pablo. Idin nga babaen iti tulong iti Santo nga Espiritu inyaplikarda kakabsat. Dayjay nga balakad ni Pablo katakpada. The Ephesian church was blessed. Kunana ni Ellen White,
the greatest sermon nga mabalin nga ited tayo in favor of Christianity ket dayjay maysa nga naurnos a panagbiag nga mangipakita dayjay kababalin ni Kristo nga addan kadigiti kamkameng dayjay iglesia. And that is the church in Ephesus. Isong itinan adal tayo kabsat ket adadyayan na urnosdan. Dagiti hintel ken dagiti Hudyo na urnosdan. They were horizontally atoned. Dagiti asawa nga lalaki ken asawa nga babae na urnosdan. Taapay addadan ken Kristo. Dagiti anak ket addadan nga mabalindan nga raamen. Respetuan dagiti naganakda. Taapay addadan ken Kristo. Uray pay dagiti nabanang nga adda kakabsat digiti kunatayo nga katulong da. Nga kamkameng iji uneg iti iglesia. I could just imagine. No iji balay, boss, sir. Into the sumbrekdan ijay unag itibalay ni Apo Diyos munag da ijay church. Kunanan tun jay naba ng pangasim handa ngay ayaban iti kasta agkabsat ta. I remember one experience kabababa kabsat Daddy Brother Sammy Reyes ken Sister Lydia Gapuda ijay Mountain Provinces Mission ijay Baguio. Tani Brother Sammy ket nagbalin at treasurer ijay ket itatan inayaban ni Apo Dios nga bumaba iti Northern Luzon Mission iti Artacho. Malabit dayjay iti nga nairuaman dagiti kakabsat. No, sinabat kami ni Sister Lydia ijay hallway. Iti ayab na kanya, busing. I feel uncomfortable. Kaya ko na, no, bilang adantuman ng dayjay gundaway nagsabat kami. Imay di siya nga gundaway. Adayo pa lang ni Sister Lydia, a very hospitable lady, tano adda iti bisita isunati adda is front nga ipakita iti vision no anya ti rupa ti vision. She is a very good worker. Adayo pa lang kuna na kanya unak si iisang busing. I went to her when we met. Put my hand on her shoulder kuna. Sister Lydia kuna dito yung opisina. Awan ti busing. Agkakabsat tayo dito. We are co-workers of God. Pang-asing ko na. Ikatam dahil nga panangayab mo, kanya dito opisina. All went fine. Until now, katanangayabanan ni Sister Lydia ti busing, Sir, kuna I would be more comfortable, no? Iba na ti pastor, no, brother, but Sir, what is the point? The point is, gapu ken Kristo, you must understand, at that time in lesson number 12, we must understand that the center, when I try to remember from lesson number 1 until lesson number 11, it is a Christ-centered message. Amin nga insuro ni Pablo, iturong na nga iturong dagijay akamkameng ti iglesia ijay Efeso ken Kristo. Kunana kadigiti hentel da kayo idi ganggan na et anak iti siknget ngem itan gapu ken Kristo. I like that. Da kayon ket makipaset nga agtawid kay dayjay nga kari. Anya dayjay nga kari? Dayjay kari nga inkari ni Apo Dios kadagiti Israel. Lesson number 12. The call to stand. Amuan tayo kakabsat nga manipod pay ijay langit. Ingana
ije tiyempo nga insurat ni Pablo dayto nga surat na iti Efeso. Ingana iti panawon tayo. Ingana nga saan nga umay ni Apo Jesus iti maikadwa. Tapno alaen na ka, alaen na digiti kakabsat tayo nga taga Efeso. The great controversy is going on. The war is real. Isu nga binalakadang kakabsat ni Pablo. Dagitsay nga kakabsat tayo. Itatantag may sa kayo. You know what? An army that is divided is a defeated army. Ngim itatan kakabsat. Kunana, adalaeng iti may sa nga commander-in-chief tayo. Isuna ni Apo Jesus. Mangabak tayo. When mangabak tayo, gapuken ko. Kasano dahil inbaga na nga da iti panagbalegi gapuken Kristo. Isuti masarakan kabsat iti Ephesians chapter 6 verse 11 and 10 and 11. Daytoy iti memory verse tayo. Ephesians chapter 6 10 and 11. Basaan tayo kakabsat. Finally, be strong in the Lord and His mighty power. Put on the full armor of God so that you can take your stand against the devil's scheme. At the Jacob's hat, adda tayo, ititinga, itidakkel nga pagbakalan. And here are the enemies. Unana, the devil's schemes, adadtoy ti kabuso, adadtoy ti devil, adadtoy ni Satanas, dayjay daan nga ulag, dayjay dragon. Nun ni Pedro kakabsat, iti pagdamagan tayo, iti kunana, daytoy akabusor nga ni Satanas, aring na, may sangalyon, ngumer-nger-nger, sapulin na, digiti alunudan na, patayin na. Kat sino digitay? Digitay nga pimanaw, iti kampo na, kat napanda nga, imanlatiw, babaen ti pamati, ijay kampo ni Apo Jesus. The enemy doesn't mind. Digijay nga pasurok na. Takaduha na nga ron. Iti kabusor kakabsat ni Satanas, ti kaunget na. Digijay nga nagkapuken ko na. Nga napan ni Apo Jesus. Remember that? Idi nga nagbasol ti tao. Technically, they are owned by the devil. Taiso na nga bang kadakwada. Ngayon, deje ayat ni Apo Diyos. Deje parabor ni Apo Diyos. The grace nga isu iti nang isalakan iti managbasol. Tinunaw na kakabsat. Melted. Deje puso. Dagitoy nga nabayagan nga deje sipnget. Idi nakita deje ayat ni Apo Jesus. Imakarda, imalatiw da. Itatan na ayabandan na isudan digiti anak iti lawag. They are the children of God. Kat at datoy ni Apo Jesus nga isu ti sinurot da. Daytoy nga sinurot da. Di sinurot mo, di sinurot ko. Kunana, He has a mighty power. Tanalpasan kakapsa technically, nalpasan day chay. Nga great controversy taamay, natayan ni Apo Jesus.
Binayadan nan dayjay nga dawdawaten ni Satanas nga isu iti patay. Kat isu papak istibasol isu ni patay. Kunana ti kabusor masapul nga adda iti matay. Sinungbatan ni Apo Diyos wen adda iti matay. Ket itinatay di anak na abugbugtong nga ni Apo Jesus. Ket idin a binayadan na ije cross. Satan was defeated. Idi nga inbaga ni Apo Jesus, it is finished. The war, the great controversy is over. At dalang dayjay kung kunatay kakapsat nga dayto yung anyang damagang pastor, anyang ngayon tatang agubat. Again, until ko nagtatay at datay dito'y kabusor, teraramidim na, imulmulan na lang tadigijay nga kinaulbod. Ngayon kas digijay anak ni Apo Diyos ijay ipeso. They were founded in their strong faith. Malagi po kakabsat imay da ading ko ni Pastor Ruben, ni Rubic, and digiti kakadwada. Idadapi lang isuda, ijay California, kuna namanong agawid kami. Huwin ko na. Anya itinapintas nga papanantayo ko na nagat. Pastor Ruben work with Mountain Provinces Mission. Ureno taga Northern Luzon, but he worked in Mountain Provinces Mission. Kahit kung nga bulapol, kadigiti taga Montañosa. So I made the coordination with the workers ijay Mountain Provinces, Pastor Max Kadaling. Thank you very much. Kahit na-arrange ko kakabsat nga isuna iti speaker ijay Baguio Central Church, Bukawkan Church ko natin. 2 Sabbaths ago. Kaya't na, he will be meeting with a family, ijay Isabela. Ngayon ko nakinkwa na, I will make the plan. So iti planning, pang kami kung 100 Islands to Friday, yung nakita mi kakabsat, we would like to be traveling back up to Baguio iti Sabado. So we decided, apantayon iti Biyernes. So we were in Baguio. Sabado, ijay kami Bukawkan. Domingo, pasyar kami ijay Baguio. And then Sunday night actually, kat nagaramit kami iti plano. Gapo ka dahi iti Guring. Kuna na, let's make another plan. Anya ko na. Instead of going around Mountain Provinces, let's go down. Javigan, then go home sa kami to gawin din. Our mindset with Sylvia ket kasyan. Nya nga rod kakapsat. Anya nga rod. Ta idi pumarbangonen iti Lunes kita and mitidaya. Oh, it was a good morning. So kuna na, manong, let's go to our original plan. The original plan, from Baguio, we stop at the Halshima highest mountain point, pang kami Sagada, from Sagada, pang kami Buntok, and then from Buntok, ijay Banawe. Imyan kami, ijay Kapilya tayo, ijay Banawe. I like the place. Ni Pastor and Mrs. Peter Pahe. Thank you very much, Pastor Peter. Nagbalin na host may karapsa. And then from there, bimaba kami. Kunak, I'll bring you to Kiangan. What is important in Kiangan? Kiangan is the place where General Yamashita, the commander of the Japanese Imperial Army in the World War II, nag-surrender. Gapo di kapambantayan kakapsat. He was trying to evade the coming of the Americans. Nakadanon iti Kiangan. Adamit iti group, iti soldado.
Amerikano ken Pilipino, they captured the general. Iti ammok, iti history, agsipod ta na-capture idjay, dinamag ko kada may isang agtrab-trabaho di jay. No ayan na dahil nagpinirmaan ni General Yamasita kadigiti Allied Forces. Amoy ko na serhaan nga ditoy. Sa dino, ije bagyo, sir. Apay nga dito yung nga nag-surrender. Amoy iti ko na when taday soldado nga nangabak kanya na, nang tiliw kanya na, the soldier that captured General Yamashita was just a lieutenant. May nga tiniente, ket saan nga mabalin, hang nga kayat ni Yamashita, nga agpirma, kadayjay nga surrender paper, nga iti mang pirma, iti side, iti kabusor, ket may isang nga ababa ngem isuna. Now the point is this. Iti tunggal panangabak, okay? Iti tunggal panangabak mo, panangabak ko, panangabak dagiti kakabsat tayo iti Epeso, kadaytoy akabuso. Ni Satanas maladangitan tapay, datayo as simply at tao managbasol. Sino ka? Sino ka? Last Sabbath, ni Pastor Manyalakit ko na, Pastor, I will be the one who will introduce you. Da kami jeliko. Ti kapilya ije bantog, anaw, tarla. Apay nga yam amunak, pastor ko na, apay yam amunak barok, ket amuda kun, dagiti tao. But I need to introduce you. Kuna, all right, if you want, and you are persistent to introduce me this way. Just say, Pastor Elias Arrafanan is a sinner saved by grace. Agkikinita da kakapsa. Dayjay po so, that is the truth. Sino man kakapsa, nga may sa ama nagbasol nga, insalakan ni Apo Diyos, babaen iti parabor na. He is a winner. Ngem into no mga baka, idin nga nga bak digiti kabsat tayo, ijay Epeso. We will not boast. Ta iti nangabak, saan nga datayo no dikit din ni Apo Jesus. It is only Christ extending His victory to us. Iparaman na laeng kakabsat. They just samkit, they just talgad, iti anya, panangabak, babaen, kenkuhana. Isuti ko na finally be strong in the Lord, in His mighty power. Sa inbaga kakabsat ni Pablo, sino dahi kapuso? Versikulo 12, basain tayo kabsat. For our struggle is not against flesh and blood, but against the rulers, against the authorities, against the powers of the darkness of the dark world, against the spiritual forces of enemy in heavenly realm. Idikit kita daytoy kakapsat. I was amazed. Ngagayam dayjay kabusor tayo. Inkabil ni Pablo in plural form. Rulers, saan nga ruler? Authorities, saan nga authority? Haan nga powers, saan nga power? Saan nga spiritual force, no di kay spiritual forces. Satan, no isuna ko iti general, at damot kakabsat iti kapitan na, at damot iti tenyente na, at damot digiti forces na.
Dagitoy ket usaran ni Satanas kakabsat. Isu nga nagbalinan nga iti kabusor tayo, it is actually plural. You must understand that. Plural. Ngano addan iti mangisuro, iti inuulbod nga sursuro. These are under the banner of the enemy. Gaputa kasjay ti imbaganan ni Papa. Let us be very careful. Nga intun no sangwen tayo digitoy kabusor. The unseen, diyan nga makita. Sino dagiti nga makita? Ni Satanas, ken dagiti anghel na. Sino dagiti makita a kabusor tayo? Dagiti pasurot ni Satanas. Let us make it clear. Let us make it very, very clear. There are only two forces na aglablaban ni Apo Jesus ken ni Satanas. Ni Apo Jesus kuna na I am the truth, the way, and the life. Sino man nga agisuro iti kontra, iti sursuro ni Apo Jesus, they belong to the pasurot ni Satanas. Isu nga iti inbaganan ni Pablo ket gapu daytoy iti kabusor tayo. Ited ni Apo Diyos, dayjay kabal na. God gives you His armor. Anya, digitoy nga armor kakabsa. Dayjay paset, dayjay kabal. Basahin tayo iti verses 13 to 17. Kuna ni Pablo, therefore put on the whole armor of God, so that when the days of the evil comes, you may be able to stand your ground. And after you have done everything to stand, stand firm then, with the belt of truth buckled around your waist, with the breastplate of righteousness in place, and your feet fitted with readiness that comes from the gospel of peace. In addition to all this, take up the shield of faith that you can extinguish the flaming arrows of the evil one. Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, which is the Word of God. Whole armor of God. Idi imagine daytoy kakabsat. Nga inbalakad ni Pablo, it was at the time when warfare ket kastoy. Awan pa lang iti paltog, awan pa lang iti Thompson, awan pa lang ti Armalite, awan pa lang tanki. Warfare is a face-to-face combat. Iti usarinda, the sword. Ngayon kunana ni Pablo, put on the whole armor. Let's study it. Iti inyon unana, dayjay belt. Dayjay barikas, isu kakabsat iti mang tengel that will put together all the other parts of the armor. See the importance no apingin Rogina. The belt put on all the other parts of the armor. No awan di barikas kakabsat, saan nga ag-fit, saan nga agsimpa, saan nga naurnos,
dayjay nga armor. So it will always go back to the truth. And Jesus said, I am the truth. Dayjay nga armor is from the truth. And it is from Christ. And from the truth, gapu kadayjay a kinapudno, napalintag tayo, we were made righteous. Isu nga iti kuna na, alain nyo di kalasag, get the shield. Get the shield of faith. Sana inbagagat, kasapulam Dahil yung breastplate. Yung breastplate, dito yung tingkam sa. Laglagipin tayo, hindi, bawal na yung talikod. And this is a good advice. Ni Josue, binalakadan niya po Diyos ko na. Hanggang nga kumita ti kanawan, hanggang kumita ti katid, hanggang ko lang nang runang kumita ti likod. Walk straight. Tapay, when we look around, there's danger. When we look forward, we will see the author and the finisher of our faith. Ito'y sango is the breastplate of righteousness. See the point now? Gapu iti belt, kinapudno, the truth. We had been made righteous. Sa inted na kuna nakit, adamit iti sapatos. Your shoes as a soldier, may nga soldado ni Apo Diyos. Isu iti ebanghelyo, iti talna. Aguray ka kung nagkan ni Pablo, aguray ka. You go for warfare. Ngem ije sapatos mo ket the gospel of peace. Amuyo ko kamsat. No taduma ket kitaan dagiti tattao our stand against the controversy. No kuma at iti two conflicting parties. Okay? Party A and Party B. At dadig buy-buya kakapsat. Either agapo ditoy, party ni Party A. When agapo mo ditoy, iji kampo ni Party B. Nang nangruna ado digit agbuy-buya wa. They watch, they listen. No kuma, Party B, tayo sukabusor, is always throwing arrows of hatred, blah, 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 pamabasol, iti Party A. Kat intuno da ito'y Party A, kat nakasuot da jay sapatos itipis. Anyaman nga gayang, anyaman nga aro nga iti dito'y kabuso. Instead nga kumontra da ito'y, itarami din na peace. Anya mapasama. This is an actual setting. Nagbisita kami, iti may isang pamilya. Idi na minsan Arabi. Daytoy nakatungtong ko ang kaming ti pamilya. Nakatungtong na, daytoy may isang party. Kit ko na, kinatungtong na daytoy pastor da. Api nga kastoy iti mapapasama. No adda tayo iti kinapudno, api nga isursuro yumiten. Nga mabalin amin tanadalusanan. Kinalawag nga isuro iti Biblia, tanagapuda, akas grupo kakabsat, iti iglesia tayo. They revolted and get out, nangaramid dati sa bali nga grupo da. Kititatan, digito'y napasurot da, nga dati akamkamang, they see now the difference. Their lifestyle have changed. Ti isursuro dan, duming mabalinamin. Kat adadtoy daytoy may isang kapsat, conversing with their pastor, nga sigud met,
a pastor tayo. Apay ngay nga kastuyan. Amuyo kapsat. God will use the armor, the shoe, the sapatos, the gospel of peace. Iti kung kunak kadigito'y akamkamang ti iglesia tayo. As much as possible, refrain from talking against them. Use the gospel, the shoe of peace. Taday jay peace nga itid tayo kapsa. Saan tayo nga dadailan? Yes, we are at warfare. Ngam iti kayat ni Apo Diyos at dakuma iti peace. Ta iti inbaganan ni Apo Jesus, peace be unto you. In the word of turmoil, naturally, bagbagyo, or spiritually, dahito adadalin tayo, Christ and the Father will give us the shoe of peace. Takabayatan kadayjay kakabsat, during the warfare, ita nga adadayjay asapatos ititar na. We are not afraid because the sure victory is with us. Peace. Kat idin amakit kita digito'y akamkaman. Adadayjay may isang kamkamang gaming kapsat, they came from us. Dahil iti pinunpun mi di Domingo, ijay may isang pagtaangan. Salmin nga inpan ijay kapilyata agtudtod og bagbagyo nga rod. So they decided ijay latan. Idi mapanak nga di asideg di bangkay, adadjay di may isang kapsat. He tried also na panway di bangir. Yung ampay nga nakamamo kada tayo tata. Tadayjay, he experience the gospel of peace kanya tayo. Anyaman nga batuda, anyaman nga ibagada. We stand on the shoe of peace. Mikapat, masapol nga damay di kalasag, faith. Never that time sat. So let's go to number 6. Amuyo, there are two parts of the body that is deadly. Number 1 is the heart. Anya tinted ni Apo Diyos, tanong, aro, pana, iti targeted na giti pumampana dito'y puso. I remember a student in Philippine Union College. Hinaganakit ni Timoteo Agsalong. Naggapukab sa Tigeti Radio Academy. Umay nag-eskwela iti Philippine Union College di ba isa. Adak pa lang idi. I wanted to see the bright future of Timoteo. Nag-apply as a working student. Ijay departamento nga isu iti igigana, the security department. And then, so nagbambantay. Graduara kong kabsat, I left Timoteo with other guards. May isang nga Sabado. Imay digiti tagarwar, digiti kapo di bagong baryo. At the time na aduti bunga digiti kay-kayo, ijay unag iti campus di PUC. Nakita da digiti ay naluong kay Mito. So digito itagarwar. They took it free o renuhanda ko mga ramido. Kit ni Timoteo Agsalong was duty that Sabbath, panasinita. Unfortunately, one of the outsiders adda kakabsat ti balisong na. Without much provocation, inikkan na one strike right there sa puso. Timoteo Agsalong died. Isu nga inted kakabsat ni Apo Diyos, Jemi kadwa,
from the belt, intid na dya breastplate. Tapno uray no magayang, they will shoot you with an arrow. You are protected by the breastplate. Another part of the body is the head. Isugainted ni Apo Diyos the helmet. The helmet, itatangkab sa helmet is very important. Dagiti motorcycle drivers, dagiti bikers are advised to use their helmet. As dagiti soldado use their helmet. Ijay soldado in the warfare, manang pana. Kitno puntirya inda iti ulo. Adda, dagiti helmet. Malagip yung kakabsat, dagiti istorya di Old Testament. A little boy named David, Goliath is a giant. Goliath was with the full armor. Dama armor na. Dama di shield na. Dama di gayang na. Sana intid di gayang na. Kada di lieutenant na. Taktikila. Kitain na. Da di kalaban na. Basit na ubing ni David. Kanta. Inururay ni David kakapsat. Nga dayjay akinatangsit ni Goliath will win over him. Kat idin nga dayjay akinatangsit na, niya malaramid mo, batit mo, bing awang paarmas mo. He removed his helmet. David knew it was the time. It was the right place. May isang nga bato. And then it flew in the air. It struck Jay head right there, Jay forehead, muging ni Goliath. Apay nga natumba ni Goliath, ta inikat na the helmet na. Kunanan ni Apo Diyos, put on the whole armor. Hantay nga ikatan the helmet, it is salvation. The panangisalakan ni Apo Diyos kadatay. Ngunang nang runa ko na, remember this. You are at war. Masapul nga da it ispadang. Kat ispadang inted ni Apo Diyos kadatay. The sword is the word of God. Ni Apo Jesus, kat inusar na dito. He was confronted. He was confronted. Anya itin baga na idisinulisog ni Satanas. Just simply, it is written. No dayjay sao ni Apo Diyos ti osarenten. Dayjay sao ni Apo Diyos. Isu iti mangted katatayo. Dayjay apanagbalegi. At dan dayjay kompleto nga armor. Then God asked us to use the Word of God. Dito pa nag-iinadal tayo kapsat. We are using the Word of God. We say, it is written. Iji personal nga meditation nyo, use the Word of God. No adda iti umay kada kayo kapsat. We are at warfare. Umay kada kayo. Nga gayang iti kabusor, use the Word of God. Sa inbaga ni Pablo, kakabsat, we are now reading, it is written, in verses 18 to 21. Anya, iti role, anya ti kinaimportante, iti kararag, kaday tuy apan nakigugubat, iti iglesia. And pray in the Spirit on all occasions, with all kinds of prayers and requests. With this mind, be alert and always keep on praying for the saints. Pray for me, that whenever I open my mouth, words may be given me
so that I will fearlessly make known the mystery of the gospel, for which I am an ambassador in chains. Pray that I may declare it fearlessly as I should. Naamuan tayo. Ayan ni Pablo. He was in prison. Inbangana kadigiti kamkamang di Epeso. Agkikin nararag kayo. We need prayer warriors in the church. Ito'y Carinyo Seventh-day Adventist. We have a group chat. I believe you, it must be a good setting that in other churches, they have also their group chat. Every Wednesday, umay da prayer request. Ilista ni Elder Manny Rumbawa da nga prayer request. Da kamkamang nayunan dano dati prayer request. And then when we will gather, as a body of Christ during the prayer meeting, we pray. Dagtoy digidil sila. Kung na nagkikinararag kayo, ngem ikararaganda. Keep on praying for other saints. Agkikinararag tayo, kapsat. Ikararagang kayo. Pangasi yung laglagitan nyo, may ikararaganda. Iji unag ti kapilya, agkikinararag kayo, kapsat. Laglagipin nyo, may ikararagan nyo, digiti papastor yung. Kararagan tayo, digiti pang pangulo tayo. Iji unag ti kapilya, nagpintas nga denggan, iji pastoral prayer nga kunana, apo pang-asim, bindisyonan. Ti Iglesia, manipod iti General Conference Division Union Mission, nga nakadakan. Taapay, we are at war. We are at war. Denggen yung kapsat na yung maudi nga balakad ni Pablo. Verse 23. Peace to brothers, love with faith, from God the Father and the Lord Jesus Christ. Grace to all who love the Lord with undying love. I'd like to praise God. Ti ayat na iti Iglesia di Efeso. Inted na dayjay ayat na undying love. Gati kamkamang nasursuruan dati agayan ayat with the undying love. Gati kamkamang they march forward as an army with Christ as their commander-in-chief, with Paul as their advisor. And they won the battle. Kas jay met ti kayat ni Apo Diyos nga maramid kadatayon. Kayat na met nga agbaligi iti Iglesia, agbaligi ng pagsabi. Agkararag tayo. Agyaman kami, Ama, when adda kami iti tinga iti pagbabakalan. Ti kabusor ket saan nga ordinaryo. Adagtoy ni Satanas, kabusor ni Ama. Adamit di kiti napasurot na, iso damit ti kabusor ni Ama. Nga magyaman kami, ta iti balegi ket adda kada kani, babaen iti anak mo, nga isun iti nangabak, inabaknan iti kabusor. Tulungan na kami, O Diyos, nga ikabil dayjay complete the whole armor, nga isu itinted mo kada kami. Tulungan na kami, nga babaen iti ayat agkikinararag kami. Ket intunod ng gamdag diyang kararag ni Ama, ibuyat mo dagiti napiling nga bendisyon, iti Iglesia tapno agbaligi kami. Agyaman kami, Ama, itinagan niya kong Jesus. Amen. Ken Amen. Dalangayin ng kausap, iti duwa nga lesson. Sa lutsyo di mapengay nga duwa, Pastor. Yes, agsipod ta, iti quarter tayo, adda kausap, iti extra Sabbath na. Instead of 13 Sabbath, it has 14 Sabbath. Into no Sabado, waging peace. Datay ti panaggugubat, ngem iti ibakas ka sa bata yung peace. Talna.
Ni Apo Diyos iti maki adda kada kayo, mangbendisyon kada kayo. Ni Apo Diyos iti agay-ayat kada kayo, ay ayaten da kayo matrapsa. Imbag nga aldaw tayo. Amen.